Kancing itu penari-penari lagi sini. Tidak tahu dari mana dia tahu nama saya dan tempat kerja saya. Lepas tu dia tuduh kami hisap sabu. Lepas tu dia kasi viral kami. Dia cakap kami hisap sabu. Bila saya panggil, kan, satu orang pun tidak pernah jumpa dia. Begitu banyak kawan dia. Pondan betul tu orang kampung, pacut belakang jigelas sama tu kawan-kawan dia. Sakian cuma perabot sama itu orang kampung ini tu. Tu penagih-penagih yang hisap sabu tu. Kalau saya kenal tu orang, saya jumpa depan-depan ni lah. Tapi saya tidak kenal tu orang. Kimak betul. Kalau orang Tuaran nampak tu orang teriak, pekan Tuaran nanti, oh, cuba kamu ambil video dia tu. Tu penagih-penagih bising ni jam malam-malam. Lepas hisap sabu, lepas tu belusi, dia tuduh kami kacau sama orang. Kenapa dia tidak rakamnya kami ni? Kan, babi betul.